Hello guys, welcome back to WR Vlogs. So moi etia aina ase aro etia location tu Salom Resort near Galila Bosti par kule tu etia rasta pai jabo tate, before reaching Sainik School Punglo na pungcha la gate osor te etia ai jabo. Etia itu ase gali photoshoot kule ene ase. To itu apni photoshoot kura tu behind the scene moi apni ke dikhai dibo. So kiba kobole mon ase? Kobole mon tu nai, hoilebi hini aise, aise na. Kam tu kuribo lage. So itu ase moi la models khan, aro ite photographer khan ase. Omar, aro ite ase model ite Pogai koine thakibo ita. Tai bi sundur tu nohoi, hoilebi tai bi model kule ase. Tu nisna ite osor te ase, Kuku ase. Aro ite Tingsi. Ite model kule ase, tu khas roi ase. Aro ite ase Gim Gim. So, ite bi ekta model ase, bro, apna naam koi do. Alo. Alo na? Alo le focus hoise, to ite mane second te ase. To sob manu ite tala gears te eman busy ase, kobi te focus kora nai, to ahibi behind the scene apni ke dikhai dibo. Action. Freeze. FBI. To the following. Camera la setup, gears khan sob ready hoise. Etia moi la photoshoot tu shuru hoise. To tala model khan alak alak ase. Aru etu upor te cameraman bi alak alak ase. Etu nisna moi apni ke jaga dikhai dibo. So, etia cameraman tu te shuru hoise along with her model. So, age te koa nisna model aji bishi ase. Aru cameraman bi pasta ase. Ami ke include na kurine charta ase. Etu nisna moi jaga dikhai dibo. Aru etia bi ekta post kura shuru hoise. Camera ase hoile bi yate pura result bhal ula ase de. Etu ase photographer along with her setup, with her model, etu ase. Etu nisna tara with her model etia ase. Shoot tu behind the scene moi dikhai thakibo. To apni khan sai thakibi. To ami tu photographer bi nohoi, hoile bi ene tai la behind the scene moi tai dikhai dibo na. Moi la piche te tai kina khichi sabi. Eman serious pra tai khichi ase. Aru moi alak jaga dikhai dibo apni khan ke. Aru etia bi shuru hoise aru sabi. Ami pra coaching di ase ko bhabi lobi. To tai ke moi kina photograph kure, to moi tai ke hika ase. To moi la student khan te tai coaching lo ase. To sai thakibi. 80D Canon along with that flash tai cholai ni photoshoot kuri ase. Tai chola ase Sony A7 III. Lens to itu ase Tamron. Lens to Tamron na? 28 to 75. 28 by 78 na? 75. 75. Four, aro Canon 5D Mark 5D Mark IV. And then lens to? The lens is 70 to 200 Mark III. 6 Mark II aro GC Mark II aro 85 mm bro. 85 mm na? So, tai te khichi ase, tai jana model tu eman hot ase, sexy ase, sabi. Najane thake pare, kina photographer khan photo khichi, sabi, eneka mon dina sacrifice kurina, chemti ale bi, poka ale bi, second dikhale na dikhale, sabi, ene. Aro kiman photo bhal khichi olai na, to eneka photographer la kam ene ase, sabi. Dikhai dibo, etu ase, sabi. Apni khan najane thake pare, to photographer khan bishi suffer kore na. Dhup te bi, pani te bi, eneka time mon dina photographer kore na. Apni khan mon time dedication dina kam kuri lage na. Sabi, mon di ase flower tu. Kun eneka photographer bhal olabo kone bhabibo. Eneka mon dina jai na. To photographer alak alak ase na? Na? Photographer alak alak ase, model alak alak ase na? To ne apni kapra change nakura ke te model tu shift kuribi. Shift kurina change kuribi de. To change kuribi. Ami la kotha mani, papa kuribi. Time nai. Etu ase refreshment. Ha? Dukh paise naki, mane photographer khan tu? To, etia moi la model khan tu kapra change hoise. Aru next photo session karne etia khichise. Aru etu ase. Etu aru next la dress khan tu set up hoise. Na? Kuku. Kuku. Rukhi na. Kina lagise apna experience tu? So? Partner tu kun naam tu? Naam ki? Photographer na, photographer na bhal ase, kuisile naam nokoi. To, etia bi mota la model khan bi shuru hoise, sabi. Mon dina khichi ase, sabi. So, etia swimming pool la custom te moikhan etia khichibole ase. So, etia swimming pool la photo section thakibo. To swimming pool la kunba dali ase custom na. To etia khichibole ase. To behind moi dikhai thakibo, sai thakibi. Etu ase Salom Resort. Peren district te yate Salom Resort ase, gali te pai jabo, gali la bosti te Salom Resort ne dikhi na ase na, eman bhal para print kurina ase. So yeah. The photographer, the model, the model, the photographer. Zindagi mein sab thik? Ekta ani dibo jai ase aro age te. Ki? Bas. Ekta ana time te dukh pai aro. How is it going so far? I feel so nervous. To nila side te painting thaka bi sundor ase to. Hai, decision mili ase. Kai! Kai, ko, ko, ito sabi. Apni la sathi ni kan kot jaise? Wo, harai jaise. Harai jaise hola. Anybody has noticed this? This guy got a lollipop. I didn't know that. I didn't know. Ching, cha, ching, ching, cha, ching. Ja raha hai, time pass ja raha hai, ja raha hai. Bro. So guys, ami eman bhuk lagise. To eman model bishi thaka jaga te ami ekla special alag lukai na khabole ase moi. Bro, apna naam koi dibi? Naam to? Bishnu. Bishnu na? Hai. So thank you so much. Finally, moi la shooting khotom hoise koise, moi to na nai, dikha nai, moi tai ke, moi to official meeting thakise. Battery khotom, pet bi khali. Chair to. Sorry. Dhamali kura la ase de. Thank you. So, ono tired hoise naki? Hungry. Hungry, hungry. Oi. Hungry, hungry, sponsor tai ase. Sob taike blame kuribi. Ene kune aji la video ke end hoi jabo. Sai thakibi. Aro next video kane WR for you vlogs. WR for you nohoi, WR vlogs. So, etia moikhan ahi thakisile rasta te, moi la gari la partner tu scooty te hoise. To moi tani ase, sabi. To etu ase moi la gari khan. Charta gari tu, ekta scooty tu dia hoise. To no light.